Tala loa fe a fe Bae lua le ye pupuni o lo fale Ai o lua tusa o loto e vivi ia e Pua e ave a ile mea pa ia Sale ma fai ona o ia Lo
tatala loa fe afe vai lole pupunyo lo fale olo asusa olo soe vivi ia wa ave a urile mea paia sale mafa ona oia lo atua mea sanati lene wafadi mama waloa o se ulu asulo malu bua etania ilo mamalu o se ulu asulo mamalu bua etania ilo mamalu lo wali le oli oli sili o mahuaina le amanoa e abasulo viinga ina ua olangona ina lo bala awina ola uviinga faile matsaulanga e sa asulo suafa ua e tatala ole langi ae o alanga oli sili o mauaina le amanoa e abasulo viina ina ua olangona ina lo balawina faile matsaulana e sau atulo suafa ua e tatala ole langi ae o alanga mama waloa manoa o se ulu atulo mamalu ua e talia ilo mamalu mawaloa manoa o se ulu atulo mamalu ua e talia Se ai wa mawalo wa mano sale lo mamalu pa ia ile nei taya lo atulo mamalu hallelujah ua e talia ilo mamalu mawaloa manoa o se ulu atulo mamalu ua e talia mawalo wa mano fa ya tu sautala ya tama tala no atu ya tama nei taya fa iso faftai tala foi loto fa ma wala no no itato o tanga sala male se mawalo wa mano e te faleo ai se o ya tama ile nei taya hallelujah Tino lava yo mato ngutu i mato o tanga sala. Talitono yo mato loto. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Wow, la wafionga talitono loto mayele amiotono male. Utu e tautino ai. Yo mayele ola. Il ni vaenga ole tayao. Tamaya la ya Yesu Keriso mato bal au fa mama fa mangalo mai le ifonga nei amatatu ila ona lo wainga hallelujah mai mato uma oile fale nei talo ya ya ufa mnu yanga ile mene talo le ya tafe mai hallelujah lo wanga le sili sile se mato fa ngolongo lo si fonga nei tayao
Feta lai sili o elo mato tama. Mato wal au upenga te whailangi o inisio mwhaera mato mafuta ili nei taiao. Mala au ia whamurianga tawhi atu, tawhi ane, tawhi ifo, tawhi mai. Mato ia tutusa ia whamurianga, whamuria le team. Ia whamanuia fo isio mato ainga oise wasia i mato ule nei taiao. Se malo whaalolongia ile ainga o la uafio whau. Whamanuia ministry SSLL ie. Hallelujah. O au na matau tua ila unga luenga. Le alu lau tala le ia Samoa. Alu male afi whamanuia lo uatu no. Hallelujah. Whamanuia fresa SS. Ia ile anga le o lau fio, ia ile pa, ia lau fio ai foi. Ila tau o ia ile balanga almaliu male o titono ainga wha ma fana lo mato tama. Mato mantua Jerusalem ma Israelu ile papa o fana. Hallelujah, male toto masata ma mato tu ina tu mea uma iate oe. Ia ilo wangalelei male pa ia lau fio mato ma lo Samoa. Angalelei lau fio le li e yona tai. Whamanuia le li e fale mai ma fale pui. O atu la mato te talo mo ilato. Asia siatu mo ilato le nei taiao. Ia i whamanuia ngā lau fio. Fo ile vi inga ia te oe mantua fo ile ie na yo mato a inga tapo inga sio mato tama America Samoa ia ile anga le leo la wafio. Fo ile vi inga ia te oe ona o Yesu and everybody says Amen. Everybody vi ia le tua. God is good. All the time. All the time. God is good. Time tato pesele na elulet fatalo fa iso se tasia. Hallelujah fatalo fa ile inga le tua.
avanza passi alla pepese ile tua lani God is good. All the time. All the time. God is good. Leile atua. Isaimi uma. Isaimi uma. Leile atua. Ia fatalo fasilima yo tafona ela la mailea. Praise God. Hallelujah. Ia fatalo fasua famano malolo loto lautelo lotato wali o Yesu Keriso. Suafa silisili suafa uma fameltusia Filipi fameltusia ngaluenga ele aise suafa ile langi malela langi fo ina mai leola Paulo le suafa Yesu Keriso lo tato wali imale faola avle pati mol tato team. Praise God. Smele tato team a manto pese a wato te fasolo tu a to fasolo ma ino foia I. Praise God. Ele leile atua. Isaimi uma. God is good. Fatalo fa upenga tfailangi foi na mo mail nei pol kalame mal nei. Asa uninga ole nei tayao. Fatalo fa ile atafa malei tu ole kelope. Ia o mo fai ona tato ma futa fatas famnu yatu le atua mo oi. Fatalo fatu fo isio tato sama. Hallelujah. O Pais finga malolonga ia talo mo itato wile ataimi male ataimi a o yel fa potonga ilunga wala to sauninga. Hallelujah. Awela upate vi ia le atua fa taitama. Tayo ia le li ile ngaleo le atua mo oe yel fa malolonga le atua. Hallelujah. Ia mo oe ale ngata fo ile lana fa unga e tu mau ia te oe. Ya, fatalo fal tato bekale sia yo no vaenga SS sungar suite ta imal fal tu el ngato il foilea. Yo ministry SS el au fainga luenga le tu tama matene au talovo male onga sa abel bati mole team. Ele leile atua. Itaimi uma. Praise God. Ia vi leli. Tato yel nei tayao. Ia ole tayao tato baba ai vatas fo falonglong le upole atua. Praise God. Ai sau fesili si ilunga lo lima. Ai sau fesili fatanga o si lo lima tao fi mai tato upol kalame a oanga iatu. Awane e alu le malama le fale ai alu ola ye semea fa manuia ilo loto ol mata po kenesel mata upoiva. Hallelujah, kenesel mta upoiva leo laiva ai lunga I oile. Hallelujah, tato TV na o mai ia le atua la ngata foi le suela utus pa ia le foi la talata ia te ol tangata o matua tele. Praise God. Hallelujah. Mai le fai upo luas fulu. Luas fulu fa ngata mai le luas fulu malefitu. Praise God. Luas fulu fa ngata mai le luas fulu malefitu. Praise God. Hallelujah. Mawala utusi fa mai ele leile atua. Ele leile atua. Ia amata mai se fulu valu. Amata mai se fulu valu fa ngata mai ile luas fulu malefitu. Tato fai tau fea wawai. O atalifo ine yo noa e na urufafo ile vaa. O semu mahamo mayafeta. O hamo foi o le tama ia o kanana. Ona amatalea e noa ona ngalue ile ele. Wa ia fai fo ile tovine. Ona iloa atu le ai hamo le tamao kanana le lava lava.
o lona tama. Ile ua tauina atu e ia iona uso e toalua I fafo. Ua ala noa ila na waina. Ua iloa foi e ia le mea ua faia ia te ia e lona atali ia upito I titi. Ua faia ne foi o ia ua faftaia le atua le li le atua o semu. E fai foi kanana mona polonga. Ia fai tau umato e lua foi puna to e ia. So e lau tusi I le tusia matai o mta upe lima fai upe fas fulu tolu fas ul fa fas ul lima. Fai tau o tau whalongo na fai mai. Au te fai atu au ia te outou. Ia outou wala lo fatu ie ua ita mai ia te outou. Ia outou whamanu ia tu ie ua fetu mai ia te outou. Ia outou wangalele ia tu ie ua ino mai ia te outou. Ia outou te talo fo I moe ua tua ia fua mai la outou. Ina ia faya outou matali I olo outou te maa oile langi. O le na te faoso I lona la ie ua mio leanga. A toa mai ua mio le lei. Ua ia fatoi fo I le u. Awale sa ilia le tangata lona lava le lei. Pai fatasi. Awale sa ilia le tangata lona lava le lei. Ia. Ia le ali. Praise God. Fe auna le atua ia te oi, ia te au, ia te itatou nei tai au. Pe on tatou whalongolongo ai. Ia toi momoli ia te oi. Hallelujah. Awale sa ilia le tangata lona lava le lei. Sa ili mole le lei o leisi. Ni ia le atua. Pa ia tua le lei tele lo uolanga. Ia tau fai e fa le lei atua ima le olanga o leisi. Le ase mea wa e maua. Ia tau fai ia maua atua I fo ia le teisi tangata. Se mea le lei ma ia te oe. Ni ia le ali. Amene. Vai tatou ai ngai ana I tatou pusa apa iana I. E o lilo po ia inga ia na tutoe a. Ia o kili kala li si a inga. Mai tau pusa apa e lua tu tau pusa piso po. Praise God. Pusa piso po umala I e toi I e tu. Vi ele tu avel pati e vi ele tu. Ave na o pusa apa e lua. Na wa e fai yanga mai ele o usau leo pusa apa. God is good. All the time. Pai stai tai mon tatou fai la umana nei le fiafi. Vi ia le atua o le tala masani. Whalongo tamaiti. Whalongo oina. Oi tangata na sao le lolo tamaiti. Ea. O noa o malona to olua. Malana whanau e to atolu. Ia. Ma va lana whanau. He, whalongo ako o whai aku se kaimi aele. Ni ia le atua aele oiloa. Ia na lavea le oi. Tamaiti e to atolu lea e tupu e tala lea. Le mafua in tatou tala noa. I le tae au le nei. Tala masani. Au te iloa i e foi se mea e fate i ai oe pe i foi se mea
e whapea o nā alua iluma lau sue. Ia po whatoa e whalongolongo fo ile iai. Halo, aia apipi I lau tuspa ia. Halo, pe tufo o tele o tuspa ia o le whaima. Ia mateu ura tātou wharasa. Avel patevi ia le atua. E malia le tala. E malia le tala le tangata. O noa. I ia le ali. Uma mailoa le lolo. Sauloa noa. Ngo whalei ngar kongi oi whafol me so. Wailoa. No whalei. Na uma mailoa le lolo. Praise God. Ia sauloa noa whailana to ngā vine. Whaitau mai le luas fulul tu sia whaata oto whai upu mua. Whaata oto whai upu e, whaata oto e luas fulul whai upu mua. Praise God. Ia whaitau, ia. Oi. Whaata oto mata upu mua e se fulu walu whai upu. Whaata oto e luas fulu whai upu mua. O le waina o le whaata wemu lea. O le ama o le whaapisa o lea. O ilato uma e whase se inai. E le popoto ilato o le waina o le whaata wemu. Lea lawa e loa o le waina o le pia. O a mea uma sau mea iau tato wawaile wa toi. To tele o tamaiti lele wala wa toi wa tutuma iai ma mea. To iluma o lato whata lau papa. Ai tau mai ai le ola leanga. Hello? Ele ai la se fia iai. Ai na ole ino le tangata inu le aba. O ela le te inu le aba pe afai olo eno no fuama posi lau aba. O le fata wemu. O ela tau te feta ngofi ai ea. Ele popoto. Ia le tatou te ole telo le fai au. Hallelujah. Telo le fai au pope o lako mea ngai fai. Ai no ali le fai ponga le tatou e lo san. Ia le ali. O le latou mea fia le fai mai el tuspa ia. O latou fai nua le ekalesia le atua i le waina o le fai taanga. Nai mo le mau mai tuspa ia le mtau po es fumal fito tusia falinga. O le fafine ua nofo I lunga. Hallelujah. La tau tala I loto na. Na te whai nua uma o ia le ua whaia whakai ka inga leanga. A whai lau wha longo maistangata I le neita e au. O oe o le whai whi au. O oe o le whai launga. O oe o le au auna le atua. Hallelujah. Te fola le tala le lei. A le te inupia. Tu e whai tau whatasi ia. Whale o tele. A mata le mea lea ina wa uma le lolo. Whatulai mai ele atua ina ia whapupula o mata. Aua le sa ilia le tangata lona lama le lei. Lea wailoa e noa, ua tele noa ai, wa leise ie. Hallelujah. Lea wailoa e noa, ua tupu le whalave ia te o he tama uma o le mea nei, tama uma o whalongolongo, o ai sos tama whalongo I foi stina kere ki ngā ingupia. Atou no nofo mai nei pe atou tele inupia. Hallelujah. Fai ele anga le pia. Kaule la ngonga le o tina, ele anga le pia. Ele la ua le lei. Praise God. Elese me alele what the Bible declare, what the Bible says. Eleanga le pia. Naina eleanga. Na uma na inu tele noa.
na umana inu lele ukelefua. Hello? Lele wa kulefanga u. Hello, ala tule atali ay wala atali la ititi ale na lwa totonu. Ala kole mala le mea. Ala kole mala le mea. Ioi. Mungal fe furia ile ise ie. Ia la tole tamaititi la to ia sauma ata mai fafo wato ate ile tamaititi. Fato ava ile ise boseme se ata fasio tangata. Hello? To ava ai ni me fa pe saule ato ai fafo fa yo no so eh. Me kiaka. Ale boela sibea. Ioi. Leo watautala mafua ina nofo mafetur tamaititi lea. Na mafua ina teil tamalo mailota mamatutua. Ia fai mai se fai ngai ufi ai. Amen. Ia na tato. Ile yani me fa pea. Na alma ke fa valea. Fa valea ngai kabalo anga mela wo ye tamaititi mini. Tama. Eu mailo sasa. Ya mangaya. Amen. Le fa peu essa salo utama. Ale te fato nuar fa valvalea. Hello? Ia lele watati atia telenoa mai. Hallelujah. Ale fe wa itama je fai fiau. Ai onalta ya porto ina. Awale onalta ya tina fa ya tama awale onata malta ya. Ia fai o tama. Faftaitele lavatina. Ya faftai ioi. Faftai mol fautuanga awal sa ilia tangata lona lele. Amen. Awal sa ilia ole upule ale atua itaya nei. Lewa tupul fala melave. Na te ya to ina le upumua mua le to ina ina malama ona mata. Ia malaya kanana. Towa aile matautia ole atua. Towa aile sili ese male winga mata lasi ole atua. Ele yai ni fana watangata ya. Ele yai ni fana ule taimilea. Ale watautala ia malaya kanana. Avela upati evi ia le atua. Fafena ilo ele yai fana utobichi. Lango tanpa uyotangata na sauli lolo to avalu. Ia le wa mata maile lolo ile fainga ole ngalu e inga to ina lea fai lau fato anga va ai mele le toto ai awale toto o me e na o e te manui ai. Amen. Wa va ai lai tanga toto ale me manui ai. Kele kale wala wa kui fala au fasa inga. Awe te va ai atua ole me le fetawi ala toto a. Awete vai o elilo ile vai ngale leo elilo le vai nga umatua elilo le vai nga lo tolua elilo le vai nga tangata a ole sila fanga le atua. God is good. Al sila fanga le atua le se melilo. Let it fire o le me manui ai o. Hallelujah. Ya lewe falongo le upole atua. Wai tangata ye fai yo tele yo ainga fai ya lato pose reunion ai fai wala reunion la le ka fai kuri su mai fia o nai le pia ele papato ole ainga pito sili le valea avela upate vi ele atua falo mai so se ainga I so se tafa e maua mai ele nei polo kalame. Hallelujah e umalor sa fai tava yatunga watu angai o lale uinu pia. Fa mai lau tus paia o le fata wemu. Ele popoto tangata inu pia. Na tangata valea. Levo tal no ya to langa no valea foi. Sa wala mai se o langa fa vale valea. Au te whaftai le atua. O lena ia, ta tala ina lo tunga mau. O lena ia langa ina au nei le pusa oti. Au mai oe, au mai au mai lo wo langa i le ola. Lea wau tau tala atua ia te oe. E le pato se tangata inu pia. Po le alfa mai e fai pule.
O le alfai mai o tai o le malo. O le alfai mai o le ale tua inga tu langa lete tu e le malo. Ai a fai e te ola le matau e te ola inupia. O le fa pisa pisa o. Ale amatai atato a. O le fa ta wemu. O le fa pisa pisa o. O le la koia le sila fia le ualia. Haleluya le pie ma lili mesko ingo. Pola kai vaoli. Haleluya mea sa mako wola ya. Mea sa ka ola I foi kaika. Sa ka pea kaika o ke wanga ka ika male. Ioi. Haleluya. A walu tenu pie tauna I loa umatangata wa ulalo ke o ngā mai. Oka o kai fa peka ika o ka uleleia. Ale wo kai longe. Ya. Ele ya la fai vito la tovia ele o le mangaku ya la akasinta wa ma kongu mai ai ma kongu mai ai e ko inga me a foi lele io ngai me se fa se fa mangongi la ai o fa mangongi ai fa mai o me mai e fa mangongi ai le ai ele aka angiwa mo ka efua ele ai ni meta oni fa manongi ai na pa o fa pisa pisa o malea tawemu ele popoto ilato I ali God is good all the time le wo fa malaya kanana ya tonu foi por temi le wo fa nau kanana le tangata lea wa le fana wa tangata lea o hamo ia fuel takwel tamaloa o hamo o kanana o le ainga lea o kanana e tupunga mai ai tangata e tolu se fulu mai le fana wa tamaloa lea sons grandsons fasor solo hatu e tolu se fulu tangata ko wai ko kele mai ya fata o ya feta oi o ile le sieli ya feta e tupunga mai ai tamai te to se fulu fa e mai la te maua ina ta o se fulu sultasi ya praise God la se fulu I always fight out to spa il termine o le ala to le tato wa onga e mai ya feta hallelujah e to se fulu fa tamaiti e mai a hamo e tolu sfulu tamaiti. Mai a semu e lua sfulu ono tamaiti. A tu fata se fia. Kua ile mefs, alfa ya onga mefs lei. Ioi, ale mefs ar kolisi le kamiki amaka kamiki vai mele kako. Wako fia, kolu sfulu le ainga o hamo, lua sfulu ono le ainga o semu se fulu fa le ainga o ia vai le oso mai le fiku se fulu praise God o me ngai fa ye mako yaso yo elemento ioi vi ia le limo me mento me nga ke lo umai le kali lo umai po le me ka o le fortnight ia sau o le lua vai yaso e fiaso ngai lua vai yaso ya kele yo ole menga al meto ya nga o tai mama ko ngi senerita mala o baenga ya senerita mama fa kele me sa senerita la ngor kenge sa o fingor koko io nga le vala awa kwale o inifi kako koko la ka ke o ya sau le meto e fia fa ku nga popola o la ngiu le ai sau mar ka unga lua se la mon kop avel pati vi ile atua malaya kanana ya tato wola ole ufa na kanana langa le ufa yel tala tamaloa e malaya kanana lona winga ole wa ale e fa balbale ale amiol tamale tingana baba ya to le ele ola ititi le tamale ela ititi a tauna fai me tauna fai a fai fo e fa pero fetanga tautala to ina malaya kanana ole atali imatua leo ole isi atali ile o tamaloa o hamo o lo natali matua tamaingo yakusa
So one ya kusa ila ai fiata no ya kusa ila vea ai Ethiopia alwa e Sudan alwa e inu na tonu Afrika mena ta okusa ole mana ia yo le tala tu spaia. Hallelujah. Luas male onu. Luas malima ona fai ane le o ia e malaya kanana e matua fai o ia mapolonga iona uso o e falongo mai. E polonga kanana e polonga iona uso lo na inga e polonga ya feta e polonga fo ia sem. Nata ole au meuli tangata uli i ia le li. Praise God, ele lopo le mafu anga le na laina tupu le meuli la to le telo le mau meuli. Hallelujah. Ele ese atato meuli langa o tato meuli o meuli toto lua i ia le li tu so le puluma le ia avela upate vi ia le atua. Ona fai ane le matua malai e fai lo na usu famela lo furuono. Ua fai ane foi o ia. Ua faaftaia le ali i le atua o semu. Faaftaia le ali i le atua o semu. Kei loe ola maika maikia. E ngā pa wala o tangata i lo le atua. Pei o lonta maa onoa. Ale maninoa. Pei whalongolongo. Ia faafetaia. Hallelujah. Le ali i le atua o semu. Palong man fai ungan fai bunga. E fai foi kanana mona polonga. E polonga ai kanana. Praise God. O semu polonga ai kanana. Aua nei sa ilia ele tangata lona lava lelei e sa ili mo lelei o leis tangata. Mataulia la temina wa mai Israelu mai ai kupito. Leo tu la ile ai ngo Israelu le ai ngo semu. Leo fala utele mai le savalinga le fana wa apero amo Isaako Yakopo. Lele wataunu itonu ai kupito. Leo watatala pe ole upua le atua. E nofo polonga la ufana wa apero amo ile nu ese. Lena nofo ai kupito. Taufi mai. Ole no fo ila to te no fo polongai o te fa umatia ila to fasioti ele atua fa le ngaina ele atua amene amene ai ao ese ila to we o ese male o atele feo mai male o tele ala ola itono ai kupito le anga na va ai I va venga o le atua they saw miracles. There are so many miracles. Savava ai itotonu o ai kupito. Le oa na leo mai lato. E na o mai le no mai le oa. O le taimina o ese ai le nu. O le taimina na whaatupu ina I ele atua le alofa ya ai kupito. Feka ngisi ai kupito ono Israelu la o ese. Na ave lato me o ame atawa o oa e o ese ai matitiva ai kupito. E wha maoni le atua ilana upu. O le aso e o ese ai. La tau te o ese male o atele. Ale o sili male taua. O le matai male iloa o va venga o le atua. O mea na faya e le atua. Hallelujah o iai ai kupito e whapena oi. Whapena I tatou. Na whapea fe ena ese e mail nei I taiao. Whapea feo na lua mafuta male to lua. Whapea na lua mafuta mala waba. Fafean to mafuta malau fanau. Hallelujah. Ofea. Mai le atua le ole ai mana mia ele atua. Praise God. Hallelujah. Den fama ya Yosefa. Ole a wati. Ai asi mai le atua ya te auto. Te fia yai fo ile nu nala ato wo. O ma ave wivi. Ale upo Yosefa. E asi mai le atua. E fama oni le atua. Na fatau nu ele atua. Lana afionga ya Yosefa. I lana asia singa ya asia ile nu. Saule atua ave esele nu. Leo tal no ya te oe. Taimi o tato ya ile lalolangi. Hallelujah eselo upolonga. Ese momo yo le tat e famis tangata. Ele aini me o ya. O oe o tangata mau oa. O lo sau ile aingo le atua. O lo sau ile lotu. O lo sau ile faola tanga. Hallelujah. O oe o le tangata mau oa.
Le ai ni me o ilo fale na o sio lava fale le ai se me o ya te o a o le atua nai to tonu o lo wainga o le oa le amara tamau ainga. Na te whao aina oe, na te whao aina au. Ai pole a fale fonga fale lua o a fale luva o a fale. A tai so ai kua inga fale faime a fale kokongu. Ai a le ai se atua. O se a inga pumo mo. O se a inga ele ai se wha moe moe o iai. Ne wauta watu ia te oe. A whaila e wha mai solele. Sa ole leile upua le atua i oe. Nga ua masi o fale ala ke iai le oli lai pese ai. Bivi i atu ia. E tatau ia te oe. Pa alongolongo mai kak whapepo ala me tatau aia. E tatau i le atua. Whape ai o kakau sau kanga me. Whape ola ela pese. E tatau ia te oe. Ai o kakau se kanga me. Ala ela e whai le atua. E tatau ia te oe. Pe o oe me o mimita. Ele fa petu ol fa fi aule kwa kole makwa mimika. Sa o mimika ile olanga. Ale o fa atu o fa tele ina lo mimita ono ai. Wa pupula o mata. Wa o wi lo ale tangata e mai ai e ave ai lo mita o ia wana faya me asili mo oe. Wana faya me asili mo le tina mo le tama. Wana faya me asili mo itato. O le atua e to atasi ave la pate vi ile atua. Mimika ila ia ile atua. Mimita iso staimi lo ainga aisa tato femitai ono le atua vai awale mita le poto. Awale mita le malosi. Awale mita le a. Tamao ainga ile oa. Aia mita ile atua. Sole. Mimita ile atua. Ame umete maua oa fafetai ile atua. O oe lo watua wa ma wai wa tamau ai ngai wa fia ai wa sauloto ai wa file muai avele pate vi ale atu o le taimila le na fai ai ia falong mai pel fai pule lo sulu ono ya mai se au mana ia wa fai ane fo o ia wa fafta ia le ile atu o semu. A faiete ilo o le lanu ena. O lo watua le tatou tapua iai. O le atua le o iutaia. A e leanga o iutaia e wha maua lulunga tu vale le o langa le whamai ei Paulo. Ma nei alo o tau ma elenga a wale tu sai. Se vai mai mata mua tu sini. Nga wenga mta upo hei Roma mta upo iwa. Praise God. Se Roma iva. Praise God. Fai mua malelua. Se vai atu Roma posa. Fianga. Pois se al mata upes fulu al fai mua fa longo ia te loai le me ta ua ole fa ola tanga ole nu le atua na au mai ai fa longo la tatalo a Paulo fai tau mai Roma mata upe se fulu fai tau mai fai mua ia o e kau fa longo ale nu le atua alo ole nu le atua na au mai Abrahamo, Isaako, Jakobo le feangainga lea. Ole nu le atua. Ai whalonga talo a Paulo. O lo mana o lava lea i le atua ia whaolaina Israelu. Ole ale winga ole me. A ele pai a Yesu Keriso. Ole ae o matau ave le lotu o iutaia. Ole ae o ma ave me se. O le ai fase se solo ile awala tangata iutaia le nu o le atua. A le fai mai Paulo o lo manao le atua ia faola ina Israel fai tau fai puelua na iel mele momia. Ua ma ele
elenga ile atua pe ole maelenga le na maelenga I Paulo a Saulo fasioti el tamalo tangata uma taitai mai ile au Santorini taitai mai le fono atoina olea olona maelenga ile atua ale tautala mal fayupulea awa o te mori mau ya te ilato walato maelenga ile atua aele tusa malolato poto. Amene. Nessa tato wolai. Sa e poto e faita utus paia. Hallelujah. Talinga sili on vaya ele tu alo faala Yesu aina ele la au sakayo. Wai tu aina aina faule ba atilo uma tato fana amene. Le ma ele ngale. Ale mana onga le ma ele nga ia faula ina. Ia talia Yesu yo tato wolanga. Abel patevi ia le tu. Wafaya ne foi wafaftai le ali ile atua semu e fai foi kanana mona polonga ole ulwa itau nu wale na fai ya kanana mapolonga Israelu ole taimina tau nu umayeile nu ile nu ole folanga taimile ina watau nu umaile nu ile nu ole folanga onu uma mea uli ole nu le kanana ole nu atolea e yaisa ye puse yaisa hivi e yaisa kerise o tangata uma yai haleluya o tangata meauli o meauli uma tangata sa yai totonu le nule kanana a ole nule na fai ile tua ya Abraham ole nu e tafe ai le suasusu malemeli amene tafe ai le suasusu malemeli leana o ya ile nu Leana siasi maile nu masaule lato savalinga le fema yai e fai kanana mapolonga ai asemu le ina watau no yai polonga haleluya o yai le famo e moe o yai le tau nu ngor tala le atua ave ese uma tangata o yai tutonu le nu le awane yai se tutoe awaso stangata itotoe mainu uma ikanana sa hivi sa perise e fai mamea fapa ia mata e fai mamea tala ilo witu e fai mamea e fala velave ya te oi la usavalinga awana te to sina le nuo le atua ia io lato utupua avela upate vi ia le atua praise God vi ia le li tala ya feta leu tato mau mai fai kanana mapolonga e fala uteleina ya feta tal no ya feta tal no le nu pai tal no ya feta tal no tangata pai le ya Europa tangata Europa ale fo mai le atua e fala uteleina leu tato mai mafau tangata ia eselma na ya esele ata mamai Hallelujah. Falau teleina e uin savai vai. Ale taimina tu la ya ile apostolo nu ese. Hallelujah. Praise God. Ole ata na ave ile fe awaina ave na ave le tangata maile tu ainga o semu. Maile tangata o Yesu Keriso watalia el tangata lea. Na ia ave ile ole fe au inu lava o Europa. Hallelujah na falongolongo yai Europa ile alu le tala inga fatolu malanga Paulo. Fa malanga Paulo. Hallelujah. E matautia ole momolinga te falau teleina ya feta. Au ane Isuel tangata lona labalele. E uina o tangata onu ese. E uina o tangata hallelujah. E lema tau ile atua lato tele iloa le atua. A ole fe awa Yesu Keriso ilana au na le apostolo. E fai oe mavaa maipu ete avela utala lelei no ese atoa ma Yerusalema avele pati evi iale atua awale suea tangata lona lava lelei amene praise God le fapia ma e fala uteleina ya feta e mau foi o ia ile fale ia o semu e fai foi kanana mona polonga atato wa ai tele tato mai ya onga sa tato wa onga ai hallelujah tele o meauli tonu Afrika
Makua fai ma mea kuri. Pe o pua ai kuri ele au papai pe au o ele au papai. Amen. Il temi len tatou vai te malo Nelson Mandela. Praise God. Tatou vai il nata ngata fe tulia I solo e tangata papai na wa. Hallelujah. Praise God. Ma le fatau nuina o le upu le atua. E fai, praise God. E fai kanana mapolonga ya feta. Ai no fo ya feta ile fale I o semu. E sel matautia o ea. O e ilo ale tele o le mau ya feta le o mai nei Samoa. Te wo mai wa malu ilo fale I wa malu ilo lau ele ale mana onga ya le leyo lato loto yo lato langona le leyo le atua awana fa pe o saina wa tumu ai le mene o saina wa lai tich wa mana ya ile tau o loa wa ko vai wa ka mo fia o loa o yo saina mai ya feta tato tango fia tu ia ngoa ia mai ya feta aya o ai foi sai ka ko me uri le sa ya vai ale nga felwa ia vai sa wa ia fero I fefiasi me pe o langa ke lo yo polonga o yo polonga se mua praise God se va ia mau ane se si to el mai ne me uli na yo kasile me uli le fero ba inge hallelujah to titi apa mai se me uli le va ia mau se si so alta vale one yot avel parti vi ia le tua praise God fai mai le tala le tu spa ia e fai a feta e fai ia kanana mapolonga ia feta le tato vai le anonoa I o tangata e fai ngā luenga e ke leva ai se meuli hallelujah I se kangaka pae o halu fai ngā luenga se kangaka meuli le tato vai le tofu mai a meuli ale au meuli ele ngata fo ilea o saina ia o mai atala noa ia saina tala noa I tangata papae e tala noa ia feta e nofo I le fale I o semu. So se tangata e anga I mai Samoa nei e ese le fia o longa loko le anga o le fale I o semu. Amene. O le nuwe I loa le atua. O lona winga e le ngata I no mai manuia o lato tangata I nei. Hallelujah. Ola I Samoa. Lo wa inga ia fai oe ma fa manuianga e tupu ai le loto mai loa el tangata. E ia feta e loa e tangata papae. Le atua le tapua I Samoa. Amene. Amene. Ili stemi le no mai foi saina ai o mai ai no sa mo fa fainga benga la sa yo tele yo foi na me tele yo me mama intupuna le ai au le sa ili el tangata lona lava le wa eva ai wa nga I mai tangata o tangata o lo ainga o ai se kanana o nga I mai lo ainga te vai o langa fa kanana e pongi sale tino e pongi sale ma fau hallelujah o le semu o le tangata o lo ile ainga o keriso o le tangata fa nau fawina o la ile tangata ele ngata ile po le al pai o ame uma te va ai tangata kele yo le au papai e fia ka miki ka o foi ka ko fanga o papa e ia o le leanga yo langa o le leanga o mana onga ia fa tonu au nei sa ilia el tangata lona lava lele ai sa ili mole lele o letasi avela upati e vi ia le tu God is good all the time mai tangata lai fa le tonu le langa vai tangata lai fa vale vale le langa hallelujah fa vasi le langa. Hallelujah. Aua ete avena oele manuia aya. Ia ile anga le leo le atua ma le pa ia le atua. So ai tatou tu si le fenga inga fo. Hallelujah. Praise God. Fa pena le o langa ma le soifuanga le tatou te vai o lo ta amilo nei le lalo langi le nei. Hallelujah. E winga ile upua le atua. Hallelujah. E fai kanana. Mapolonga sebu. E nofo fo ia feta. O tau vai whanau lea, to lua lea, o ia feta maletama o hamo, e no nofo I lalo manuia, hallelujah, o semu ona o lea, o leata o Yesu Keriso. Wa tato mawai le manuia o ke share Keriso lea, share faola tanga lea, tato vai yatu nu I fafo, hallelujah, wa fo I mai tangata, aisea, walato falongo le maule le fa I mai el tusi e lima, alon fai pue fasu mal fasu ton fai tau mai ya matayo
O le ala kusinga fa kumaka. Mata yon tau pe lima alon fa pe fasul tolu fasul fa fa tau mele. Hallelujah. Ia. Ia e falongo. Mea nar fianga inga tuai. Leo watele ai tangata e fo I mai ile ali. Leo watele ina faitau ele au moselemi faitau e tangata ia. Sole. Ngai kai o sa fai kau ile mata. Ole isu ile isu. Ole ala fau ole nifo ile nifo. A leo tato falongo fai mai Yesu e a. O tato falongo le upole atua. Hallelujah. Ona Paul fianga inga tuai safa apea tau ile nifo le mata o mea umana. Hallelujah. Olona winga laile isi alofa. Lae tau ave tangata ie tau aver tuspa ia le ole tora le la I maya. Ole tora le ie le kusile a ngarkula fongo. Tora a. Ole tora a. Ia langa. Ngale pauanga me fai kangaka ia kaui masui maka ile maka a leo o mai Yesu ke te tangata susu e ane ole tusilea susu e ane ole fianga inga fofa mai Yesu e a u te fai atu ia te outou leo ai te mai ia te outou walo fai ai ke kangaka we leo wa to tele ila to o e tau fetuli mai aisea wa ai mafeinu ile upole ola wa mana baina aisea lesa Elia hallelujah el tangata lona lava lele aisa ili mole lele ole tasi na ya tunu na pongisa na ya tunu sa tau teva na ya tunu sa no fo ile vanole atale oti aleu foi mai le tala tu spaia alolo fatu ye wa ita mai ya toto ya auto faman wi atu ye fetu mai tele le tangata fetu tele tangata faya le meta o fitu aleu falongo le pole tua peyol nei tu aso faman wi atu ya te ilato eleleile atua awale suea le tangata lona lava lele ole fio mai o keriso leo wa feta la ye keriso ya te itato yo to wangalele yatu ye wa ino mai ya te auto yo to te talo foi moe wa tua ino fua mai mafasa wa mai ya te auto eleleile atua I taimi uma fai tau mai les fai puna so atuai ua umartato launga hallelujah praise God falongo ina ia faya o tou matali o lo o tou tama o ile langi ele tau yatu leleanga ileleanga a ole winga le o lo watua malo tato watua ina watato wo mai le taita inga le anganga paia fa manino ya te oile tangata ingoa ya Yesu Keriso ele ole tau yatu leleanga ileleanga ele ole sa ilia oe lo lama lelei aisa ili mole lelei ole tasi e ala ya Keriso Yesu ile tusia Filipi hallelujah wafama walalo te isi Keriso ya teia hallelujah waleilo ayo ya se atua hallelujah wafama walalo o ia ya teia ole ata olona tau ile sa tauro hallelujah ina ya umaila na fanau ya umaile ainga ole atua ile langi maleola e fava fa oso le lao le a mio tonu male lao le a mio le tonu ele o sau fama sinonga ole fama sinonga le atua ne ye fama sino ina tangata le a mio tonu mar tangata fa le tonu
A ole atua wana tape na ina le tae ao na tangata lea. A ole atua wana tape na me asili. Mo le uso ma le tua fine le tamale tinalea. A wana isa ilia le tangata lona lava lele. A ia sa ili mo le leo keriso. Mo le leo le tas. O Yesu keriso. O amea umana o ia te ia. O lana tala inga. O lona fama sinonga. O lona fasata roina. O lona tanumia. O lona toe fatu ina mai watu lai mai o le tupu. Aisea na te lei tu ina atu fai mai lana tatalo tama. Fa mangalo atu ia te ilato wa walato le lo le me walato fai. Aua nei tu ina atu ia te ilato. Se mea fale to. Pe aua le atu le tai au mo oi mo a mai tato. Te mata ala ia o tato ia ile nei vai yasu. Telefoni ni mea ole au Sofia ai oe. Ole a ngai mai ia te oe. Aua ne isa ili al tangata lona lava lele. Ai sa ili mo lele o letas. Tama. Fa manuia lo wainga malau upu iluma o lau whanau. Ia ile manuia o lau wafio mo le kalesia. Tafe atu, tafe ane, tafe ifo, tafe mai. I umea uma i lowi inga ona o Yesu. Amene ma, amene ma. Tato tula ita leita yao. Talo fata sile nei talo le tau tinonga tama faftai na upu malie pule lo wanga lele ho ia te oe le vi inga o tu ile nei taiao mau fape atu faftai tele ia ua fionga paia mato tutua ile nei taiao paola mai o mato wanganga awane isa ilia i matolo matolele ai sa ili molelele o le tasi o ile bi inga ya te oe ona o Yesu
alofa I taulanga fia ile li oli ile li. Hallelujah. Praise God. Glory, glory. Fia na nei tapena fali mai lau. Hallelujah. El tato poka lame mole fia na nei na wa batu ilunga. Tapena foi se me alofa wa tato tama fai fia. Amen. Taulanga ese silileli I yola tauloto. Hallelujah. Na fawa ili taulanga mo oe. La foina fo ili taulanga lele I o tupe. Fa manuia lo wainga. Bala uia ile manuia o la ufio fia la bala ese sa saunia ai. Saunia maleloto fia maleloto oli ina Yesu sunuina. Hallelujah. O se mea fia iluma o la ufio. Ya fai pia mamea oli ai. Fo ile bi inga ia te oe. Ya fatasi mai la ufio fa manuia tina. Au na mola e kalesia. La mato saunia tua fa manuia taulanga wala foina ile kalesia. Hallelujah. Ia ile manuia o la ufio wala moa. Sau mai le ala ilungale. Ile toto le tomai mamoe o Yesu Keristo. Tau nu I o mato fale fa moe mo le faila uma na ne ile afia. Angana le mai la ufio ile maftanga bala au na faifi au. I umea uma I lobi inga le atua le tamale atua le alo le atua le angama pai. Pamuria tua le au na yalo malai asenati. Hallelujah. Staimi o mumo feilo a ile ainga nei. Mawalu malobi inga. Pamanuia le team, Pamanuia ministry SS. Ona o Yesu. Amen. Amen.